Teman-teman beliau. Alhamdulillahirabbil alamin. Lanjut. Bagi gua no gacor Bagi gacor teman-teman, Danau Duta Harapan, gacor. Wes. Wow, mantap. Nah, set. Aduh. Gacor banget, Bung dapat lagi. Kan main. Gacor teman-teman, kita lihat nih. Dilempar lumut. Nih, gacor. Gacor. Ya, langsung tenggelam. Gacor bener. Babon kalau ini kayaknya nih. Us. Wah. Iya, lu dapat lagi. Gacor banget. Gacor banget. Iya, taruh lagi lumutah. Jas ya. Kelep mencepet. Wow. Ayo, buset merah-merah ikannya. Cepet banget. Nih, udah dapat banyak banget bentaran no. Oh, udah dapat banyak bentaran no. Taruh lagi. Ayo, Wan, makan lagi, Wan. Wah, dapat ya no. Wis, beres. Wus. Wah, ya. Monster. Wah, kena lagi. Wah, gede. Wah, ngamuk, ngamuk. Wah, kena lagi. Gacor banget. Oh, ikannya mau lumayan tuh. Tuh. Lumayan ikannya mana? Ya, dikucek-kucek dulu lumut ah. Iya, taruh lagi teman-teman. Oh, iya, wow, gede no. Wow, gede. Wes, dapat lagi dia. Waduh. Wow, gede-gede dia mana? Waduh, gede-gede bener dia mas, gede-gede. Waduh, kuncen mancing, kuncen. Nah, aduh. Tuh, stok lumutnya teman-teman, masih banyak dia mau di motor. Tuh. Oh, pendekar, nyampe lagi pendekar no. Jar ya, itu mandor-mandor itu. Badak sampi ini mah. Cantik. Woi, no gede lagi no. Wow. Sinki. Kan main. Wah, dapat lagi. Iya lagi no, nyampe lagi no. Master kita. Kan main. Aduh, keruhun. Keruhun juga keruhun. Sehat, sehat alhamdulillah guru. Waduh, nih. Tamun culas habis sama dia nih. Habis sama tamun culas. Ayo. Ayo, pertandingan lagi dimulai lagi teman-teman. Ayo. Oh, nyampe lagi no. Waduh. Bikin siang, bikin rame di sini nih. Waduh, joran keramat turun. Ah, joran keramat turun, gawat dah. Wah. Waduh, bandak sapi kedua teman-teman. Waduh. Kalian main. Joran keramat. Wes, diem-diem dapet dia. Diem-diem dapet. Bandar sapi. No, dapat lagi no. Wus, wus. Wah, gede. Wah, dapat lagi. Yang satu mah lagi sibuk ngakalin kail nyangkut di korang ngono. Orang putusin ge. Paling sebel banget kalau kail nyangkut di korang dah. Apalagi kailnya ada 2, 3. Iya, yang satu terlepas, yang satu nyangkut. Yang satu dia terlepas lagi, yang satu nyangkut. Gak kelar-kelar. Mantau dia. Iya. Orangnya kalingan pohon. Wos. Wah, dapat lagi dia. Banyak banget dapat dia itu. Wait, ayo hotel. Aduh, mocel alias monyet celeng. Ayo teman-teman yang mau hiburan mancing di sini, kagak buat TG, kagak buat joran, jangan takut. Beli aja lumut Babang Yasin tuh. TG udah disiapin tuh. Maknyos, iya, yang penting mah bahagia mancing. Biar kata kagak punya TG juga udah disiapin. Wes, wah dua. Wah. Doble sekali dapat doble diam-diam dia. Waduh. Kalau kata orang Inggris mah doble setrike no. Kan main. Pantesan anteng, sekali ngangkat 2, lah 10 kali ngangkat 20 dia. Wah, ngangkatnya, wah, bareng lagi dapatnya. Wah, ngangkatnya. Bos. Waduh. Wah. Kuncen dapat kuncen. Wah, kan main dah. Nih, 5 jari full. Tuh di atas 5 jari. Oh, beuh, gurih benar. Berat ini mah. Wah, gede. Wos, berat dah. Wah, doble lagi. Aduh, diborong sama dia woi, doble mulu dapatnya. Kan main. Ngangkat terus dia nih, kan main dah. Wow, awas kucing. Kan main. Ya, jadi sekali lagi buat teman-teman yang pengen hiburan, kali di rumah bengong-bengong aja gitu kan, datang aja ke sini nih, ke Danau Duta Harapan. Kagak punya tegek, nggak usah khawatir, tegeknya udah disiapin sama Bang Yasin. Yang penting beli lumutnya aja teman-teman. Berat dah. Wah, wis. Gacor banget, bener-bener dah. Mantap, mantap. Wah, iya. Sin, bukan main. Setrek lagi. Tuh, ikannya 2 jarian teman-teman. Lah 2 jarian mah harus bener nariknya. Iya, habisin. Wah, habisin, habisin. Tuh, pohonan. Masya Allah. Adem bener dah.